Rimchaksoa sakantikon Mongolbar pringni A·chik koborona da·al August-ni 8 tarik 2023, Mongolbar pring sakantinan pringnam. Da·alo na·simangna adita koborrangko ra·baaha, da·o koborko joljol knatime ra·angskana. Da·o skanggipa koborko joljol knatime ra·angskana. Porikkako segipa chatro chatrirang bus garirangko on·jaengani gimin Sonibar salo NEHU Student Union-ni member-rang NEHU-ni mongsonggipa gate ba cholgugako chipe donataha ine koborna parakataha. Chatro chatrirangni bus garirangko on·jani a·sel porikkako sena re·rurani neng·nikanirangko man·enga. Uni gimin uamang university-ona re·bagipa pilak garirangko champengsrokskana gita NEHU Student Union-ni member-rang NEHU-ni mongsonggipa gate ba cholgugako chipe jingjengataniko dakangskaha. Indake ong·genchimoba ja·mano NEHU-ni Assistant Registrar Admin Transportation-ni in-charge Ivan Lyngdoh NEHU-ni President-na chitti sedoatenba Sonibar salo ong·atgipa porikkana segipa chatro chatrirangna bus garirangko on·na man·jahani gimin kema bi·aha ine koborna u·iataniko on·angskaha. Indake re·baenggipa mikkang antionide bus garirangko NEHU-ni chatro chatrirangna watpilgnok aro NEHU-ko nirokna gita NEHU-ni official-rang ku·rachakaniko dakangskaha. Aro ia kattana NEHU-ni member-rang jingjengatanirangko dontongate NEHU gate-ko kulipiltaiaha ine koborna parakataha. Da·al pringni koborrangde rangsan nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang ia channel-oniko salantion koborrangko nisonaba niksona gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela aro sakantinan pringnam.